Para los que visten de azulgrana, los que visten de carmesí y los que visten la señera. Para los de la canasta, para los de la resina, para los que pisan, para los del stick, para los que pueden jugar todo. Para los que dan, para los que reciben y para los que se lo guisan ellos mismos. Para los que marcan con el pie, para los que marcan con la mano y para los que marcan de cabeza o de tacón, para los genios. Para los que hacen magia, para los que hacen lo imposible y para los que lo superan. Para los llamados amateurs, tan profesionales como los demás. Para los más potentes y también para los más sutiles. Para los que animan, para los que mandan y para los que ayudan. Para los que van sobre ruedas, para los que tocan con los pies en el suelo y para los que nunca descansan. Para los que se protegen, para los que no se protegen, para todos los que se parten la cara o se dejan la voz. Sí, un poquillo, ¿no? Algún grito sobre todo al final que he tenido que gritar un poco más. Para los que se van, para los que se vienen, para los que seguirán. Para los que entrenan duro y para los que la vida es un baile. Para los que están solos ante el peligro. Para los que se vuelven locos, para los papás y para los que lo serán muy pronto. Para los deportivos, para los que siempre ríen y para los que a veces también lloran. Para los capitanes que levantan títulos y títulos y más títulos. Para los que viven el presente y para los que recuerdan el pasado. Para los que están y se acuerdan de los que nos faltan. Para los que dan cariño y para los que lo reciben. Para todos los culés